Croesfridiau i nawr yn adran y Defaid. Wyn Ellis, i chi'n trin a thrafod miloedd o un. A dyma'r math i chi'n gweld yn bennaf yn cyrraedd y lladd-di. Ia, yn amal iawn o ddydd i ddydd. Dyma di anamal iawn gawn ni rhywun pyr yn dod drwad, cos maen nhw'n cael ei cadw fel rhywun beinw i fridio a meheryn. Wedyn hein ydy asgwn cefn y diwydiant, y bridiau yma. A dwi ddim yn meddwl, Alun, bydd y beiriad yn hir yn y dosbarth yma yn penodi i Pencampwr. Na, bydd e ddim yn hir yma nawr. A dyma'r fath o wyn sy'n dod mas o'r Defaid ucheldir be o'n i'n berniadu'n gynharach. A mae'n dod yn ansawdd o on sydd yn dod ar plat y tŷ yn gyson trwy'r flwyddyn. So, dyna ni, mae wedi wneud i Wel, elfen y cit eto. O gwm hygfer y castell yn ennill. Chwarae teg yr ail. Yr ail Pencampwriaeth iddyn nhw. Arbennig o dda chwarae teg iddyn nhw. A mwy yn bar neis, mae Charlie Croes gyda'r ddafod Gymreig. Odi, mae'n rhywbeth chi'n gallu gwerthu trwy'r lladd-di bob dydd o'r flwyddyn yr oen yma. A mae'r mwyn mewls yn ei hochrau yn of yn draw nawr. A maen nhw wedi tynnu'r ail mlaen tu ôl i'r rhain, yr Charlie Crosses yma, yr Wyn Croes Charlie. So mae'n eiliad fach nawr i weld beth eith ymlaen. O fydden ni jyst yn tibio falle mae'r wyn mewl falle eith ymlaen. A mae'r Charlie, so ni wedi gweld rhyw lawer o'r bryd y Charlie yn y ffair yn barod. Wyt ti'n styried siwr gwanwyn fi oedd hi? Mor lib ag yr eira a popeth. Elle fod dim llawer o hynny nhw ar ôl. Beth bynnag! Y fiwlen wedyn yn cael ei tynnu mlaen yn ennill y gilwobr. Ken a Gaynor Jones, Cornel Kilmeri. A tra bod yr enillwyr yn cael ei gwobrwyo fyna i fynd draw yn sydyn iawn. I weld sut deimlad yw i Elfet wedi ennill i ail Pencampwriaeth fan hyn y bore yma. Llonggwrchiadau! Amazing! 2 out of 2. Not bad. Thank you very much. 2 out of 3. Is it? You had 4 pairs here and 4 firsts and 2 champions so far. Yes. How do you do it? Don't know. Thanks to the judges. But why is the fair so special to you? I just love coming here. It's fairly local as well. And people are so friendly around here. So, yeah, it's a nice community, isn't it? Yeah, it is. Well, congratulations to you. Well done, you. Thank you very much. Have a good night tonight. Llonggwrchiadau.